Minu kõrval asub Belasan Saun, mille missioonisõdurid Afganistanis oma kätega ehitasid. Lähme vaatame, kuidas leil on. Istumegi nüüd siin Velesannis koos veteranidega. Millised jutte veteranid samas räägivad? Räägime neid jutte, mis on minevikus olnud, et igaüks meenutab natukene, mis tal toimunud on temaga ja siis vahetame sõnumeid, et kuidas kellel oli missiooni ajal, kuna ajad olid erinevad, millal kes käis ja nii ongi. Me siin oleme praegu sõja muuseumi sõja tehnika angaaris, sest siin on olemas meie siis missioonide nurk, mis iseloomustab neid just meie kõrbe missioone ja mis teeb seda kohe eriliseks, et mõlemad saunad, mis olid ehitatud Afganistanis Eesti sõdurite jaoks, ehk siis Eesti sõdurid väga armastavad saunad, siis on toodud tagasi Afganistanis ja Eesti pinnale. Kui keegi küsib, et miks vaja saunad just väga kuumas piirkonnas, kus on päiksekäised võib-olla isegi 70 gradi sooja, vastus on lihtne. Kui me olime saunas, no miinimum, mis eestlased nagu armastavad, on 100 gradi sooja. No võib ka 120 olla. Ja kujutage ette, sees on 100, tulite välja 70. Jahe! Ja sellepärast ongi meil saunas ja seal on vaja. Hästi oluline on ka see, et veteranide lähikondlased, ehk siis naised, lapsed, oleks samasse kommuuni nagu kaasatud, sest nemad on osa meist. Samas on meie jaoks hästi oluline see, et kui mõni veteran ära kaob, siis me teame, kus ta on, mis ta teeb ja see info liigub läbi veteranide. Samal ajal, kui veteranid angaaris talgupäevasid peavad, on siin nende pered kohvitamas ja pannkooke söömas. Meil on selline hästi lühikene moto tegelikult, et sa ei ole üksi ja leia üles veteranide naised ja kui sul on vaja mingisugust abi või toetust ja kui me saame kuidagi aidata, siis me oleme olemas ja sa ei ole üksi.